21 lang na mungchying up hkang dap hkumra zuphpawng hta ginwang ginjaw shagu de na lit nga ai salang ni shang lawm ai hte March shata 6 ya shani kaw nna 17 ya shani du hkra galaw ai lam na chye lu ai. Hkumra hpawng hta mungchying up hkang dap hte seng nna matut galaw na magam bungli masing jahkrat sa wa na lam, ya yang na prang wa aten ladaw hta ginjaw masing hpe matsun hte maren, tatut hkrang shapraw sa wa lu na matu hte, 20 lang na hkumra zuphpawng a dawdan minit hpe ginchyum dat galaw ai re hpe na chye lu ai. Hkumra zuphpawng hta KIC ningbaw malai, Du Kaba Sumlut Gunmaw kaw nna, ya aten na masa lam ni hte, mung masa lam ni hte seng nna, tsun hpaji jaw sanglang matsun mungga jaw ai lam nga ai re hte, ningwa amu madu, sara kaba Kumhtat Htingran kaw nna mung, mung masa hpe mung shawa n-gun hte galaw sa wa na lam, mung shawa ni myit karen nna kamhpa lam tam nga ai ten re majaw, KIO gaw lanawn lakawn ra ai ten re lam, mung shawa ni kamhpa nga ai aten re majaw, shut shai ai lam nga jang, kamhpa ai lam yawm mat wa mai ai hte, tinang kaw du wa ai mung shawa ni hpe atsawm hkap lakawn la ai lam hte, ya aten na Myen mung a masa lam hpe dinglik hpung hpaw da ai lam nga ai hpe mung, tsun sang lang ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Samajaha ningbaw rai nga ai, ningtau ninggawn amu madu salang kaba, Labang Doi Pyi Sa hte, ningtau ningbaw Hpaw Mi Tang Bau Rai Seng yan kaw nna, up hkang dap ni chye na ra ai lam ni hpe, tsun sang lang jahpra n-gun jaw la ai lam nga ai hte, mungchying up hkang dap, DGA Likham kaw nna, ningbaw malai hte, ninggaw amu madu yan kawn, n-gup aga hte, man hkrum tsun sang lang num htet ai lam, hkam la lu sai hte, grai manu dan ai lam, chyeju dum ga tsun ai hpe mung chye lu ai.